Hi drefnodd y cyfan. Y daith o'i dechrau i'w diwedd. Y bwyd, y dillad, y map, y drefn. Rhoi popeth oedd ei angen yn y fan. Yn ei le, yn dwt. A phetrol, a phob dim. Y fath edmygedd a deimlais neithiwr pan ath hi ati, o dan y bonet, i wneud yn siŵr fod digon o ddŵr ac olew yn iro pibau llwglyd yr hen VW. Na, hi oedd wedi gwneud y gwaith trefnu, a hi fyddai wrth y llyw. Ym mhob ystyr. Eistedd yn sedd y passenger fyddwn i. Cwmni. Dyna gyd. Agorwr tuniau? Holais yn ofalus. Yn y bocs cutlery, gwenodd, yn falch ohoni hun. Da, ferch. Canmoles. Sut ar wyneb y ddaear y llwyddes i i fagu bodolaeth mor drefnus? Falle gallai wared rhai o'r gemau dwl o dan y gwely. Fydd dim o'u hangen nhw. Bydd lle i'r ces fy ni wedyn. Aeth ati i estyn y Cluedo, a'r Monopoly Cymru, a'r Scrabble yn Gymraeg, a'r bwrdd gwyddbwyll. O dan y fainc fyddai'n troi'n wely yn y nos. Tynnodd nhw allan i'r darn o lawr rhwng y sinc a'r drws. Treni, meddwn i. Treni mawr, medde hi. Falle gallwn ni gadw'r gwyddbwyll. Ond yr eiliad nesaf, roedd hi wedi pentyrru'r cyfan un ar ben y llall, ac yn eu cario i'r tŷ. Dim lle i nostalgia. Gelwais ar ei hôl. Diolch i bawb am eu cyfraniadau gloyw a gwresog eto i ddefod yr Orsedd.